Ku bijanye n'uko ritoba rishirahamwe rije nk'ayandi, akarusho rizanye, ubwa mbere icumviro nyamukuru ni ko turi bukorere hamwe n'ayo mashirahamwe yose, yoza arahura avugana ingene ibintu biriko biratembera. Nkuba hariho ikibazo kijanye n'amasezerano y'Arusha, abajejwe ico kibazo haje nk'ingingo iraba abo ikaja iwabo, hariho abakora ibindi haje ingingo iraba ibindi, ibyo bindi ikaja iriya. Nuko mbona akarusho kavyo ni cane cane ko Abarundi bamenya ibiriko biraba hagati yabo, cane cane ko haba hariho n'umurwi ubukurikirana byose kugira ngo ntihagire ikigongana n'ikindi. Hama rero umurwi uzojaho uzobandanya wiga, habe ingingo zifatwa, hanyuma tuze turaziganira. Tubonye ko zoshirwa mu ngiro n'uriya murwi, uyu udushyire mu ngiro hari uri kandi udushyire mu ngiro gutya, tube turasenyera ku mugozi umwe, tuza turakora ibikorwa turaba iyo bigeze, hanyuma tumenya intambwe tugezeko iyo ariyo.